Ni sa bula saka na vakarorogo toka mai ena gauna vakarautaki, na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi ena noda gauna oqo, Dauraivuli Viliame Vakasevuraki, veiqaravi ena tabana ni vuli ena veikoronivuli ni primary schools ena noda vanua. Ni bula vinaka. Sa bula vinaka, Watisoni. Ni bula vinaka na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena sigalevu nikua. Ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka na gonevuli taucoko sara. Ni marautaka tiko na nomuni tiko vakacagicagi. Ni da vakatatabu tiko ni da qaqarauni tiko ena matetaka levu e vakatu vakaduataka na noda vuravura na COVID-19. Ni bula vinaka. Vinaka. Me vaka eda sa rogoca toka na kena itukutuku, sa balavu sara na nodra sereki tiko na luveda ena vuku tiko ga ni leqa, ena vuku ni mate na COVID-19. Ia, sega wale ga ni tara tiko na noda vanua, tara sara tale toka ga na noda vuravura ena gauna oqo. Kerea ni dua mada ga na ivakamacala me baleta na tabana ni vuli o ni veiqaravi saka kina. Vinaka vakalevu. Au veiqaravi ena tabana ni navunavuci lewe ni vuli, kilai ena vosa vulagi na Curriculum Advisory Services. Au dau ni vakasala ena vosa vakaviti ena itagede ni primary. Vinaka vakalevu sara. Na ituvatuva cava e sa qarava tiko na tabana ni vuli me baleta tiko ga na nodra vuli na luveda? Vinaka. Na kena tarai Viti mai na itukutuku me baleta na COVID e ka vakasauri. A sega ni dua e namaka ni na mai vaqo. Mani tuvatuva ka kina na tabacakacaka ni vuli ena kena vakarautaki na cakacaka lavaki eso. E rua na kena iwasewase sa vakarautaki oti ka sa biu ena, sa tiko ena veilawa ni tabana ni vuli, sa tiko tale ga ena veilawa ena internet. Eso era sa tabaka rawa sara, eso era gole ki koronivuli. Ena gauna oqo era sa vakaroti tale tiko ga, era sa vakasalataki tiko na veiliuliu ni koronivuli, na qasenivuli, me ra vakarautaka tale ga eso na cakacaka lavaki ka me veisoliyaki. Au vakabauta ni vica na macawa sa oti e sa kacivaki tiko ena walesi, sa lako tiko na kena veiqiriqiriti me ra gole yani na itubutubu i koronivuli, me ra laki soqona mai, me ra lai tomika mai na veicakacaka lavaki eso, ka me kau yani vale me ra lai qarava tiko na gone ena gauna ni nodra tiko vakacagicagi. Na cava e rawa ni cakava na itubutubu ena kena sa solia yani vei ira na gone na nodra cakacaka lavaki? Dua na taro vinaka qori na wekaqu. Taro vinaka, e taro bibi, taro dina. Na gauna oqo ni da tiko vakacagicagi mai koronivuli, sa itubutubu, sa qasenivuli sara tale ga na itubutubu, na dauniveisusu, era na lewe ni vanua era tiko vata kei ira na gonevuli. Sa itavi bibi vei itubutubu me na vakaituvatuvataka, me na soli e dua na gauna e vale. Ka bibi me vakatikitikitaki e dua na gauna e vale. Dua na cakacaka dredre na nodra vakadaberi na luveda na gonevuli e vale. O ira na gone era kidava vinaka sara na duidui ni vanua, na duidui ni vale kei na duidui ni valenivuli. Ni ra tiko e vale era na vakayaco lomadra voli. Ia, sa bibi kina me dua na ituvatuva me tuvalaki, dodonu me sa tuvalaki oti makawa. Ke se bera tiko, au sa vakamamasu tiko vei kemuni na itokani, itubutubu, dauniveisusu, na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai, me qai kua ni da qai masi vuniduru. Dodonu me da sa tuvalaka sara ga nikua e dua na ituvatuva me vakabiri e loma ni vale, me ra kila na lewe ni vale taucoko. Me tiko na gauna ni nodra yadra mai, tiko na yadra ni nodra ka, gauna ni nodra katalau, gauna ni nodra dabe me ra vuli. Ena viavia dredre me da tukuna vaqo me dua na aua. E vica mada ga na miniti, ke rawa ni 20 ki na veimama ni aua. 20 na miniti ki na veimama ni aua ena mataka. Ra vakacagicagi vakalailai. Vica tale na miniti ni oti beka e dua na kena wai katakata. Qai vica tale beka na miniti ena yakavi. Me vakotea na kena tuvalaki na nodra tovolei me ra qarava tiko na nodra cakacaka lavaki na luveda ni ra tiko vakacagicagi e vale. Au kila Daunirevuli ni levu tiko na lesoni era vulica tiko na gone ena vakaivei na kena wasewase. Vinaka vakalevu. Vei ira na primary, e vica toka na lesoni, e vitu na lesoni me ra vulica, so e walu sara na lesoni me ra na vulica. Ena secondary, na fomu 3 kei na 4, se na yabaki 9 kei na 10, e tiko ena vitu na lesoni. O ratou na itagede ni yabaki 11, 12 kei na 13, sa lai lima na lesoni. Ia, ke rawa ni biu e dua na kena ituvatuva me ra na vakaiwasewase taucoko na lesoni, ka vakabibi mada ga na lesoni ka na lai veitarogitaki. Dina ni tiko tale eso tale na ikuri ni lesoni, ia e sega ni veitarogitaki. Ke rawa ni biu na ituvatuva me ratou na nanumi kece tiko na lesoni kece oya. Kena ibalebale sa na dua na, ena vinakati kina na cakacaka vata nei itubutubu, dauniveisusu, kei qasenivuli liu se qasenivuli. Ena vinaka cake sara kevaka me ra veikilai naba, ra veisoli naba tiko qasenivuli kei itubutubu, ra veiqiriti me solia tale eso na ivakasala. Se cava e rawa ni caka, e rawa ni tuvalaki vakacava me soli kina na gauna ki na veilesoni kece oqori ena veisiga kece ni ra tiko vakacagicagi e vale na gone. Kena ibalebale, na ka ni veivakaraitaka tiko, na lesoni taucoko dodonu me na tarai tiko ena dua na siga. Donu vinaka. Ena totoka sara kevaka me vaka oya. Dina ni na tiko tale eso na gauna, eso na gone e tiko ga na nodra lesoni taleitaki, vaka me ra na vakabibitaka ga oya. Ia, ke rawa ni na veivuke vakalevu sara o itubutubu ena nona vakabibitaka tiko vei gone ni bibi taucoko na lesoni. Sa kena ibalebale, sa na ka bibi me ra na raici tiko na veilesoni kece ena loma ni gauna ni nodra tiko vakacagicagi e vale. O kila, Daunirevuli, ena via taura toka na gauna, baleta ni o ira na gone era na raica tiko ga ni ra tiko ga na nodra vale, loma ni vale, ka sega ni ra tiko koronivuli. Ni na duatani vakalailai na se vakaivei. Dina sara. Ka dina taucoko na nomuni vakasama. Au a vakaraitaka taumada ni o ira na gone, na kila ka e tu vei ira na gone eda donuya tiko ena itabagauna oqo, e totolo sara. Sa levu na ka vakalivaliva era raica, era tara, sa totolo vaka kina na nodra vakasama. Ni vosoti au Daunirevuli. Dua mada na cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. O ni vakarorogo saka tiko mai ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Mai noda vulagi tiko o Daunirevuli Viliame Vakasevuraki, Daunirevuli o veiqaravi ena veikoronivuli ni primary ena noda vanua. Dere vinaka Daunirevuli, mo ni na vakuria tale mada na nomuni vakamacala mai na vanua sa mai cava toka kina oya. Vinaka vakalevu Watisoni. Au sa vakaraitaka oti toka ni o ira na gone era kila vinaka sara na duidui ni vanua era tiko kina. Ra kila vakavinaka sara ga o ira ni ra tiko e loma ni vale se na nodra veivalevale. Era kila vinaka tale ga ni ra tiko i koronivuli. Da kila vinaka ni ra tiko i vale, ena tiko na vakamenemene, ena tiko na vakaduiduile, na vakayaco lomana. Sa qai tiko tale na nona saga o tubutubu me na vakadaberi ira me ra qarava na nodra cakacaka lavaki, me ra vuli lesoni, me ra toka vakamalua. Dua na cakacaka levu dina. Ia, e gadrevi kina na kena tuvalaki vakamatau gona na ituvatuva. E na gadrevi sara ga kina vakalevu na veivakatawani. Ena teri rawa ni soli wale ga vei ira vaqo na dou cakava na nomudou cakacaka lavaki, sa mai vakanadaku tale o koya tukuna na itukutuku. E gadrevi sara la na nona veivakatawani me tiko sara ga i kea o koya. Me toka, me raica toka ni dua e cakava toka, dabe vakamalua, dabe vakavinaka, qarava toka na nona cakacaka lavaki. Sa oti e vica na miniti, ia dua mada na kena vakacagicagi. Dua beka na bilo ti, se dua na bilo wai kamikamica na wai ni moli. Vakacagicagi beka i tuba. Ia au lesu tale mai me na vakatawani toka. Kevaka eda nanuma meda solia wale ga ka da vakanadaku, se tou lai qito talevoni tale, se lai sara retio yaloyalo, television tale o itubutubu se o dauniveisusu, se o koya ga e lesi mai vei vakatawani. Au vakabauta ni na viavia dua na vakanuinui mate wale e vakanuinui tiko yani kina na tabacakacaka ni vuli ni sa qaravi tiko mai vale. Au a tukuna tale toka ga kina ni gauna eda tiko kina oqo, na gauna ni vakatatabu kei na ka qarauni na kina matetaka na COVID-19 eda tiko kina oqo. O itubutubu dauniveisusu e sa qarava sara tiko e vica vata na itavi. Na dua na itubutubu, kena ikarua e dauniveisusu, kena ikatolu e qasenivuli, kena ikava na veivakatawani. Sa supervisor tale tiko o koya mai vale. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Daunivuli Viliame Vakasivuraki. Ena mua ni talevoni sa wawa tale toka ga kina o Daunivuli Sunia Ragede, Daunivuli ka veiqaravi ena veikoronivuli ni secondary. Dere vinaka meda na vakabula mada vua ena gauna oqo. Ni bula vinaka. Ia, vakavei au sa na daku tale na noda vulagi ena noda gauna oqo, sa na toso sara toka mada ga na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. A cava e sa rui bibi kina na cakacaka lavaki vei ira na luveda? Vinaka, Watisoni, me yacova mai na gauna daru veitalanoa tiko kina oqo, sa viavia macawa vitu, macawa vitu se macawa walu toka na nodra tiko vakacagicagi na gone. Macawa vitu, macawa walu ya, a levu sara ka ni vuli e guileca, a levu sara na veika me baleta na vuli sa na viavia seyavu yani. Kevaka me qai sega ni qaravi se soli se vakatawani na gone ena vuku ni cakacaka ni vuli, se me veivakananumi, caka tiko na veivakananumi me baleta na vuli, ka ni rarawa me na vakaraitaka na noda porokaramu totoka oqo, ena dua na tekitekivu dredre ena gauna ena tekivu tale kina oqo na vuli. Baleta na gone, me vaka sa vakaraitaka oti toka, o koya e kila vakavinaka sara tu ga o koya na vanua e tiko kina, sa na matau kina. Ko na ka eso e vou me qai lako mai sa na viavia dredre toka ni na ciqoma. E bibi kina na cakacaka lavaki oqo me rawa ni vakalesuya tiko mai vei gonevuli na vakanananu ni vuli, na nona taleitaka na ka ni vuli, na nona rawa ni kauta lesu mai na vakasama ni vuli. Ka sa macawa vica oqo na nona sega ni sotava tiko. Ya na vuna e nanumi kina me toso tiko gona ga na cakacaka ni vuli, vakabibi na kena veisoliyaki yani na cakacaka lavaki me lai qaravi mai vale. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Nuitaki ni sa na matata tiko yani vei ira na itubutubu, na dauniveisusu, na veitalanoa e vakayacori toka yani ena noda iwase ni gauna oqo. Ena qai dola tiko na talevoni vei kemuni na wekada na duavata toka mai, kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena noda gauna oqo. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Mani kaya tiko na nodra yadravi tiko na gone, me dua me raici ira tiko. Vakaivei kevaka e cakacaka na itubutubu? Ena qai tuva vakacava na nona ituvatuva? Ni sa na rairai suka beka yani, sa na yakavi na vanua. Dua na vakasama dina qori na wekaqu. Ni ra cakacaka na itubutubu, au vakabauta ni matai ni kalawa me tuvalaki rawa na ituvatuva, me rawa ni da tukuna beka na vosa vulagi na timetable, me timetable taki rawa dua na ituvatuva, vakamacalataki vei iratou na gonevuli mai vale. Qo na ituvatuva me sa na muri ena kena qaravi na cakacaka lavaki, ena kena qaravi na vuli lesoni, ena kena caka tale eso na cakacaka e vale me volai. O kedatou na iTaukei e matau vei kedatou na ituvatuva taucoko e ka ga vakasama, sa volai ga e loma qo. Au vakabauta ni na vinaka me tou sa na vulica. So vei keda era sa vakayacora tiko, so era sa matau sara kina. Ia so, au kila ni dua na iwase levu vei keda na iTaukei se warai sara. Ena vinaka me volai, volai vakamatailalai, biu ena dua na vanua e loma ni vale, rua se tolu na vanua e loma ni vale, me raica kece tiko na lewe ni vale. Raica kece tiko na lewe ni vale. Da dau curu yani ena so na vale, so na katoni wai liliwa ra toka kina eso na ka e volai. So da curu yani valelailai, so na ka e volai. Loma ni vale, so na ka e volai koto kina. Ia, au vakabauta ni na vakasama vinaka me volai sara ga vaya na ituvatuva ni nodra qarava na nodra cakacaka na gone ena veisiga. Ka bibi ena dua na vanua e loma ni vale me raica kece tiko na lewe ni vale, me tiki ni tuvatuva, tiki ni veitalanoa ni vuvale. Sa na qai rawa ni lako na vakanuinui vei ira eso ka rawa ni ra taura toka na itutu ni veivakatawani ni rau lai cakacaka na itubutubu. Rawa ni dua beka vei iratou e qase duadua. So na gone era tiko ena veivalevale era prefects mai na nodra koronivuli. Eso era dau nuitaki tu e vale. Keda tiko vakaitikotiko, so beka e yasa ni vale. Tata lailai, so nana lailai, so nei, so momo, e rawa ni lai kerei me mai qarava toka. So na, au rogoca ni so na veikorokoro era kaci sara ga na turaga ni koro. Era kacivaka na cakacaka lavaki oqo kei na nodra kacivaka tale ga na kena vakaituvatuvataki na nodra qarava na cakacaka lavaki kei na nodra vakatawani na gone. E sa totoka sara. Au vakavinavinaka tiko vei ira na turaga ni koro ni vakarorogo tiko mai, kau ni sa bau qarava oti na cakacaka oya. Mo ni veivakananumi tiko vei ira na noda lewe ni vanua me baleta na bibi ni kena qaravi na cakacaka lavaki kei na cakacaka ni vuli ena gauna ni da tiko vakacegicegi qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Daurivuli. Daru vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Daurivuli Viliami, daru vinaka me daru sa na takoso mada ga vei Daurivuli Sunia Ragede. Daurivuli ka veiqaravi ena koronivuli ni secondary, keirau ni dua mada ga na nona itukutuku ena noda iwase ni gauna oqo. Sa bula vinaka Daurivuli. Ia, ni sa bula vinaka Dauniwalesi. Ni bula vinaka na lewe i Viti na yasana 18 kei na Rotuma. O ni vakarorogo tiko mai na wase ni gauna oqo na gauna ni Vakekeli. Ena vuku saka ni kena talevi ka veitalanoataki na cakacaka lavaki ka soli tiko vei ira na noda gone me ra cakava tiko na gauna ni vakacegicegi balavu oqo. Vinaka sara vakalevu. Vinaka, keirau ni dua mada ga na nomuni vakamacala ena vuku ni tabana o ni veiqaravi toka kina. Me vaka ni daurivuli ka veiqaravi ena veikoronivuli ni secondary. Vinaka sara vakalevu. Me vaka ga e vakamacala tiko kina oqori na noqu itokani Daurivuli Vili Sevaraki. Ena secondary me vaka ni e lima tiko na lesoni. E vinakati me da vota vinaka na noda gauna ena lima na lesoni oqo. Ena veicakacaka lavaki sa soli tiko mai koronivuli. E vica tiko na wasewase ni cakacaka lavaki, na worksheets. So na koronivuli sa ra taura tale mai oqo na tubutubu na karua ni worksheets. Ko vinakati me ra raica na itubutubu me vakayacori ka saumi kece, ka me caka kece na worksheets ni matai, kena matai. Ni se bera ni lai kauta mai na karua ni kena wasewase. E ya na secondary school. E levu na koronivuli e vakataki, e vakawasewase-taka na nodra solia na nodra worksheets. Ka sa tiko na veivakabauti ni tabacakacaka vuli kei ira na qasenivuli ni na vakayacori vakavinaka na kena saumi na cakacaka lavaki. Vinaka sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Daurivuli Viliami, ni dua vata ena veika e vakaraitaka toka o Daurivuli Sunia ena vuku tiko ga ni cakacaka lavaki ni vakaiwasewase. Vinaka, au dua vata kei na ivakamacala e solia na turaga na daurivuli levu ni vosa vakaviti ena ivakatagedegede e cake na secondary, o Daurivuli Sunia Ragede, na turaga ni Nabena, Naitasiri. Ka dina taucoko ya. Na lima na lesoni vei ira na secondary, sa kerei ke rawa ni vidavida na gauna, na gauna ni tuvalaki ni nodra ituvatuva o itubutubu se o dauniveisusu se o cei ga e veivakatawani, me ratou votai kece, me ratou nanumi kece na lesoni oya. Baleta ni da kila vakavinaka ni na lai caka na veitarogi, Ke mani sega ni vulici vakavinaka e vica na lesoni, so beka ga ena rawata, so e lutu kina. Ena lai vakavuna toka na nona lai tosoya na nona vuli, kei na nona sega ni lai tosoya na nona vuli, se lai rawa cakacaka, kei na nona sega ni lai rawa cakacaka, ena nona qarava vakavinaka na veilesoni oya. E gadrevi me votai vakavinaka na gauna ki na veilesoni kece oya, me rawa ni lai totoka kina na nona qarava na nona veitarogi ena mua ni yabaki. Ka da vakanuinui tiko ni na tekivu na vuli ena gauna eda namaka tiko sa kacivaki vei keda. Ena qai tukuna ga o gauna. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Na cava tale e rawa ni na vakaogai koya kina na gone ena gauna ni sereki oqo? Dua na taro totoka qori. Da kila vinaka na vuli e caka ena veivanua kece. Na vuli e tekivu mai na kete e cavaraka yani ena ibulubulu. Sa dua sara ga sa rogo na ligana sa qai oti na vuli. Ia, ni tiko na vuli ka lakovi ena kena vale vakarautaki, tiko tale ga na vuli, na vuli me baleta na bula ni veisiga mai na noda veivalevale. Ia, ena totoka sara kevaka me nanumi tale ga ena ituvatuva, ena tuvalaki vakavuvale, ka na kabi ena dua na vanua me ra raica kece na lewe ni vale mai vale. Me vaka na, o ira beka na gone yalewa, rawa ni ra veivuke ena caka ikatalau, ena vakasaqa. Me qai yaco yani na nona vale ni vakawati o gone yalewa, sa buta vinaka tu ena veika, ena veitavi eso me vaka na vakasaqa, na savasava, na sasamaki, na talitali, na tei senikau, na siwa beka. Vei ira na cauravou, sa gauna vinaka ni nodra vulica na veika era dau vakaitavitaki ira kina o keda na tagane. So na gauna dau dredre toka ni da lobika noda itutuvi o keda na tagane. Sa ka kece me ra cakava na gone yalewa. Ia, oqo e dua na gauna vinaka me ra vakavulici na luveda ena bula vakaivakarau. Moce ena kena gauna, kana ena kena gauna, yadra ena kena gauna. Yadra mai, lobe na itutuvi, caka sara na tavoi, masi sara na bati, a kece era tiki tiko ni vuli. Ia, e levu na gauna, vei keda na iTaukei, na veika e vulici e vale ya, ka kena koronivuli na vale, na vuvale, e lutu tiko. Vaka me da sa dau laga tu na sere kilai levu ya, sa sereki tu na vuli, moce raveva, moce raveni, sa moce tale ga o keda e vale. Ia, ia na veika eso ya, me qarauni, me tomani tiko ga. Nodra vulica na itavi, teitei beka, ra lai vuli teitei, sa rawa ni tei sara, da kila tiko na tabacakacaka ni teitei, e tukuna tiko na tabacakacaka ni veikau, ni vosoti au. Na kena tei e vica na milioni na kau, eda namaka tiko me da tea. Sa rawa gauna vinaka ni kena rawa ni tei e vica na kau, kau vuata, na niu beka, na uto, na moli. Levu na veikorokoro eda lako kina da sa raica sa tatalaki, sa ra vakamai, sa ra vocogi na veikau vuata. Qo e gauna vinaka ni kedra vakasosomitaki. So na vuniniu, so na veikau vuata ya, se ra tea sara na tukada. Sa da raica ena gauna oqo sa vuavua yadua ga, sa vuavua ga yarua, yatolu na taba ni niu. Ia sa gauna vinaka ni kedra sosomitaki na gauna eda tiko vakacagicagi kina oqo. Me vaka sa tukuna oti toka, ena ka dredre me na tuvalaki e dua na ituvatuva me vaka sara ga mai koronivuli. E so na vale, so na vuvale na rawata. Ia, au vakabauta tiko na noda veitikotiko, noda veikorokoro, na veiyanuyanu, ena viavia daumaka ke rawa ni tuva toka na ituvatuva me qaravi tale ga kina na veicakacaka au sa tukuna oti koto ya. Baleta me qai gauna qai tomani kina na vuli, se qai cava yani na nona vuli e dua na isausau vou kei Viti ko eda qaravi ira tiko qo. Sa buta vinaka tu ena veika me baleta na vuli, vuli e koronivuli, vaka kina na veika me baleta na nona bula ni tiko voli ena koro se tiko voli e vale. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Deri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Rau mai noda vulagi tiko, Dauraivuli Viliame Vakasevuraki, dauraivuli ka veiqaravi ena vosa vakaviti ena koronivuli ni primary, ka vaka kina vei Dauraivuli Sunia Ragede, daurivuli ka veiqaravi ena vosa vakaviti ena koronivuli ni secondary. Kevaka e tiko na vakatataro vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo ena iulutaga eda veitalanoa toka kina, ena veika sa tuvatuva toka kina na tabana ni vuli me baleta tiko ga na nodra vuli na luveda ena gauna ni sereki e donu mai keda ena vuku ni mate na COVID-19 ka tara koto na noda mate, na noda vanua ka vaka kina na noda vuravura ena gauna oqo. Vakabauta ni daurivuli ni dua na wekada sa wawa toka. Ni sa bula vinaka. Rai sa na daku tale na wekada oya. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Daurivuli Sunia, ke rawa ni vakuri tale mada ga na ivakamacala se cava e rawa ni ra vakaogai kina na gone ena gauna ni sereki qo. Yes. Vinaka sara vakalevu. O keda na kawa iTaukei, eda kilai tani ni da vulitaka. Kila ka dea mai na noda vuku vakavanua, eda veisemati vaka na veika bula. Eda veisemati vaka na vakabauta vakavanua. Vaka kina na noda veisemati vakavanua vakaveiwekani. Ka bibi kina me da kakua ni vakabibitaka na noda vuli ena loma ni koronivuli. Na ka eda vulica loma ni koronivuli e vinaka tale ga me da lai vakatovotovotaka, me vaka vakamacala tiko mai liu qori o daurivuli Vili. Da sa vulica i loma, da kauta ni tuba. Da lai vuli tara ni tuba. Me vaka na solesolevaki vei keda na tiko mai na koro. Gauna vinaka ni solesolevaki qo. Se na soso na yaca vei keimami. Da kakua ga ni vulica tiko, tei vakacava na tavioka, se tei vakacava na dalo. Da lako ni tuba. Da raica me vica na noda itokani, da lai vakatovotovo na mataka lailai. Oti ya sa qai da mai gunu ti, qai mai caka na cakacaka vakarautaki mai koronivuli. Kakua ga ni vuli tiko ina ka vakarautaki mai koronivuli. Da lako ni tuba, da lai vuli, da lai vakaraitaka na ka da vulica. Vinaka sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara daurivuli Sunia. Vakabauta ni dua na wekada sa rairai wawa toka ena moni talevoni. Na daku tale na wekada oya. Noda gauna tiko ni veitalanoa, kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina na noda gauna oqo, rawa ni qai taro toka mai na naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Rau mai noda vulagi tiko, daurivuli Viliame Vakasivuraki, daurivuli ka veiqaravi ena vosa vakaviti ena veikoronivuli ni primary, vaka kina vei daurivuli Sunia Ragede, daurivuli a veiqaravi ena vosa vakaviti ena veikoronivuli ni secondary. Au vakabauta ni dua na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka Rakolesi. Bula vinaka daurivuli Sunia. Ni dua ga na vakatataro. Kena ivequ koya e vuli tu na high school, i vei na USP, ena yabaki 20. Ko sa mai tauri vola tu, ke tu vua me wawa tu vua na nomuni roll number. Gauna ko se wawa tu ga ena meeting. Ia, na nomuni taro? Ko tiko na luvequ ko e vuli USP, e vuli qasenivuli. Sa tauri vola oti, sa tu vua me wawa tu vua me wawa tu na qasenivuli. Sa oti roll number, ko se wawa tu ga i vale. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Au kila ni da na taro mada ga mai ena vuku ni ulutaga eda veitalanoataka kina ena noda gauna oqo, ena kena soli tiko na cakacaka lavaki vei ira na luveda. Cava rawa ni da tuvatuva kina na itubutubu? Ni da sa okati keda tiko me da itubutubu, eda qasenivuli sara tale toka ga vei ira na luveda ena gauna era sereki toka kina na, e sereki toka kina na vuli ena gauna oqo. Vakabauta ni dua na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Ia. Au vakavinavinakataki na turaga daunivuli. Vakavinavinaka tale ga vei ira na qasenivuli kece sara era solia tiko na nodra gauna vei ira na neimami gonevuli. E dua ga na taro. Na dua na worksheet vakaviti qo vei turaga daunivuli ni primary. Vakaotia mai M taudonu. So na vosa vovou tale ga era tiko qo, Au sa lako kai na vakasaga, au sa bau qase toka. Ia, ra tarogi au lesu tale mai o rau na gonevuli. A vosa cava oqo? Au sega ni se bau raica vakadua. Au via tarogi e dau rai vuli ga primary. Na vosa oqo na kata na kaisi se kata na turaga. E vosa vakaviti dina beka oqo se Ni cavuta, vakamatatataki mai. Ni cavuta tale mada la mai vakadua na vosa e rua qori na wekaqu. Vakaotia mai, kata na kaisi, kata na turaga. Oi. Vinaka vakalevu. O cei beka e vakauta yani na cagacaka lavaki qori? Isa. Qo kau mai Nabua Primary. Oi. Ia, e tiko eso na ivosavosa vakaviti e rau tiko kina qori. Na kata na kaisi kei na kata na turaga. Ra vosoti au na veiwekani. De vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa kei na ivakamacala ena vuku ni taro ka sa tarogi tiko mai oya. Vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda gauna oqo, ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV, otioti ni wasewase ni noda veitalanoa. Dau rai vuli Viliame. Vinaka vakalevu. Ni da tiko ga ena nodra gauna ni tiko vakacagicagi voli e vale, so beka e vakatoka me ra sereki tiko e vale. Au nanuma ni na vinaka cake me da na tukuna toka na gauna ni tiko vakacagicagi e vale. Baleta kevaka eda tukuna toka na vosa sereki, o ira na gone era kila vinaka sara tu ga na duidui ni rua na vosa qori. Na sereki ni vuli kei na vakacagicagi mai na vuli. Sereki, me vaka au sa tukuna qo, toka dua na sere era dau taleitaka, dua na meke era dau meketaka na gone yani, era se kalasi dua kei na rua. Sa sereki tu na vuli, moce raveva, moce raveni. Kevaka eda qai vakatoka tale toka na gauna qo me gauna ni sereki, ia sa moce raveva, moce raveni. Ia, keda vakatoka toka me gauna ni nodra tiko vakacagicagi ka qaqarauni voli ena vuku ni matetaka levu na COVID-19, au vakabauta ni ena duatani tale kea na nodra rai. Me vaka na gone era bula nikua, levu na ka vovou era vakasotava ena nodra bula, nodra tiko e vale, nodra lako e veivanua kece ga era vakalakova, e vaka tale ga ena nodra wasewasea na vosa. Sa ka bibi vei kemuni na itubutubu, keda na itubutubu dauniveisusu, na lewe ni vanua, na turaga ni koro, eda vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, na noda vakalesuya tiko ga mai na vakasama ni vuli. Vakasama ni vuli e loma ni valenivuli kei na vakasama ni vuli ena taudaku ni valenivuli, me vaka e vosa koto kina na dauraivuli ni tagede ni sekendri, o Dauraivuli Sunia. Ena kena vakatovotovotaki na veika eso e sa vulici oti koto, kena vakatovotovotaki na veika me na bula kina e dua na, tabu saka yani e dua na tamata, e dua na gone ni na qase mai. Me ra vakatovotovotaka tiko, sa gauna vinaka ni kena vakatovotovotaki na gauna eda tiko vakacagicagi kina qo. Kena ikarua, sa gauna vinaka ni kena vakatovotovotaki na noda vosa ni vanua, na noda vosa beka ni koro ni vasu. O ira na gone nikua sa, ira na gone iTaukei sa veicurumaki, sa veilaroi na vosa vakaviti era vakayagataka. Sa gauna vinaka ni kena vulici, vakavulici mai vale na nodra vosa. E ka ni rarawa meu vakaraitaka, au dau vakaraitaka vakasama niu dau rarawataka niu rogoca ni so na noda itubutubu iTaukei era sa sega ni vosataka tiko vei ira na luvedra ena nodra veivosaki sara ga e vale ena veisiga na nodra vosa ni vanua se na vosa vakaviti, na vosa vakaitaukei. So beka era kila tu na nodra vosa ni vanua, so kila tu na nodra vosa ni koro ni vasu. Sa gauna vinaka. Dua na gauna vinaka ni kena vakavulici me vakalesui mai na vosa eda kilai kina, na vosa e tukuni keda kei na veivanua eso eda lako kina. Au dau qoroya na turaga dauraivuli ni sekendri, o Dauraivuli Sunia. Ni keimami dau veivosaki mai valenivolavola, na turaga oqo ni sa tama ni turaga levu tu, qai vosa tu ga ena nona vosa ni vanua. Au dau qoroi koya, dau vakavinavinaka tiko vua. Vinaka vakalevu Dauraivuli Sunia. Ia, au vakabauta ni vakavuvuli vata ya e sa vakavuvulitaka tiko o koya mai na nona vale, mai na veivanua eso e veiqaravi kina. Kena ikuri ni kena vakavulici na noda vosa, na noda itovo. Noda itovo, na itovo ni vakarokoroko e vale. Au vakavinavinaka tiko ki na tabana ni tovo kei na vosa mai na tabacakacaka iTaukei, ena nodratou sa veivuke tiko mai vei keitou ena vuli ena walesi ena veiyakavi. Ni da raica na ka era vulica na gone ena vosa vakaviti, e dua tiko na matana e muri sara na kena ikava na itovo kei na ivakarau vakavanua. Na noda itovo tale ga sa curu ciwai ena gauna oqo, na gauna nodra tiko vakacagicagi oqo, sa gauna vinaka ni kena vakalesui mai na itovo ya. Kena vakavulici e vale, na itovo ni tiko e vale, na itovo ni tawa na vale, na vosa ni veiwekani. O kacivi ira vakacava oqo, o cei na ganemu, o cei na tuakamu, o cei na tavalemu, o cei na tamamu levu, o cei na tubumu, na vosa kece vaya me vakayagataki tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Daurivuli Vili. Da veitalanoa tiko ga ena nodra cakacaka lavaki na gone, kevaka e mani lai tao na nodra kila na itubutubu na veisau ni taro eso ena nodra cakacaka lavaki na gone se na luveda, na veivuke cava tale e tiko mai na ministry se mai koronivuli, rawa ni ra taro kina na itubutubu? Vinaka, keitou na neitou, na nomuni valenivolavola, sega ni neitou, na nomuni valenivolavola ni vuli, na turaga kei na marama, dauniveisusu, na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai, e dola tu. E dola tu na katuba, talevoni e tu, ni vakatataro mai. Ena dau maka tale ga kevaka mo ni kila toka se tiko vei kemuni na nodra naba na veiqasenivuli liu kece sara ni nomuni veikoronivuli era vuli kina na nomuni gone, nodra naba na nomuni dui qasenivuli, nodra dui qasenivuli na nomuni gonevuli. Ni kila toka na nodra naba, mo ni veitaratara vei ira ena vuku ni vakasala eso ka vauca koto na kena qaravi na cakacaka lavaki. Vinaka vakalevu sara, vakabauta ni se wawa toka na nomuni talevoni o Daurivuli Sunia. Kere ni dua mada ga na nomuni tukutuku ni veivakadeitaki vei ira na wekada ra duavata toka mai ena noda gauna oqo. Vinaka sara vakalevu. Ena vuku ni, me vaka ni vakamacala tiko na dau ni walesi, kevaka ni mani lai tao era dau ni veisusu, itubutubu. Ka vinaka tiko ni da tiko na dau ni tikotiko, era ni tolu se va, lima na gone era tiko na dau ni kalasi. Ira oqo ra ni kovuta mai. Kovuta mai dua na vale se vale soqo, me ra mai cakava kina nodra cakacaka lavaki. Me ra qai ra soli vakasama i kea. Baleta na vanua qai lai cava kina, yaco kina na itubutubu, sa tiko ira na gone. So ira na gone e toka e cake na nodra vakatagedegede ni vuli. Era ni veivuke vei ira na tacina, dua na gaunisala ya. Dua tale na gaunisala me vaka vakamacalataki iko na Daurivuli Vili. Veitaratara i koronivuli, se nomuni valenivolavola qo e dola tu. Ni ridiri mai, ni email mai, se ni gole mai. Ia, me sagai ga me caka na cakacaka lavaki e soli mai koronivuli. Vinaka saka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Daurivuli Vili, me cava toka ga na veitalanoa. Rawa ni dua ga na itukutuku ni veivakadeitaki vei ira na itubutubu, dau ni veisusu, vaka kina vei ira na qasenivuli. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na turaga, marama qasenivuli, veiqasenivuli liu kece sara, na veiliuliu ni koronivuli, na qasenivuli, na itokani qasenivuli ni vakarorogo tiko mai na iwase ni noda gauna ni Vakekeli ena siga edai. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na kena vakarautaki na cakacaka lavaki, me ikuri ni kena a vakarautaki yani na tabana ni vuli, na tabana ni navunavuci. Vinaka vakalevu. E vica tiko la na itatau, dua vei kemuni na qasenivuli liu na vakarorogo tiko mai. Ke rawa ni qarauni koto na veika e lewe ni cakacaka lavaki vakarautaki, me vakau vei ira na gone. Au vakabauta ni na daumaka me tiki tiko ga ni cakacaka lavaki na veika e sa vulici oti. Veika e sa vulici oti. Kevaka e so na ka vovou, ia mo ni na tiko vakarau, mo ni na sauma tale ga ka soli vakasala vei ira na itubutubu, dau ni veisusu, era vakarorogo tiko mai ena siga levu edai. Kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, ni vakarorogo tiko mai. Au nuitaka ni sa rogoca tiko mai e vica na ivakasala eso sa kaburaki tiko yani. Na itatau tale, me qaravi taucoko na cakacaka lavaki. Ia, eso na veilesoni, ena tiko beka eso na ka era tao kina na gone. Me ra qaravi mada ga e liu na kena ko era kila vinaka. Eratou sa soli vakasala tiko mai eso na dauraivuli ena vuku ni so na lesoni, me vaka na economics, kei na accounting, kei na mathematics. Me ra cakava mada ga na kena era sa kila rawa. Ia na ka e bibi me tosoi tiko ga na nodra raica na nodra cakacaka ni vuli ena veisiga. Me kua ga ni sa sereki sara tu ga. Me tosoi tiko ga na nodra raica tiko na nodra cakacaka ni vuli. Kau nuitaka ni sa na vakaituvatuvataki na nodra tiko e vale na gone, tiko vakacagicagi, ka votai na gauna kei na veilesoni kecekece ena gauna ni noda tiko vakacagicagi. Kau sa tu na vakanuinui, na vakanuinui ni tabana ni vuli, vakanuinui vinaka ni na vuavuai na nodra tiko vakacagicagi na gone kei na nodra qarava na cakacaka lavaki sa vakarautaki yani ena tabacakacaka ni vuli vaka kina mai koronivuli. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Dauraivuli Viliame Vakasivuraki, dauraivuli ka veiqaravi ena vosa vakaviti ena veikoronivuli ni primary, me noda vulagi tiko ena noda gauna oqo. Da vakavinavinaka tale toka ga vei Dauraivuli Sunia Ragede, dauraivuli ka veiqaravi ena vosa vakaviti ena veikoronivuli ni secondary. Ena ivakamacala eda sa rogoca toka ena noda gauna oqo, sa na cava tale tiko ga kina na gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na duavata toka mai, na wekamuni o Butabua.